Minor Irrigation Department Zingi Mafam Kayada Thabak Ningthina Paikhatana Sel Lokthokduna Leire Hairi. Pau Sandonong Pizari Manipur Sarkar na Zingi Mafam Kayada Chakwa Tharangi Thabak Kaya Paikhatli Haina Media Amadi Miyam Tinba Mafamda Yamna Toina Laurabasu Tamenglong District ke Manung Chanba Khaupum area da Minor Irrigation Department na Tongan bi scheme kayagi makhada paikhat kadaba thabak sing thabak tawdana paisa lokthokiba amadi suriba thabak khara adusu quality control tawdre hairi achumgi kangbo amana thijanbada asoiba aranba kaya asi thengna rakhibani achumgi education secretary labjoy simre finance secretary India social and cultural secretary Velen amadi Jeliang students union Khaupum area gi co convener Jona yauna yengsinkiba aduda Ministry of Water Resource Scheme gi makhada AIBP na Manipura English singani mapandagi English singani tarahumdoi fawada work program cham humphumanga hapki hairi ba thabak sing asi record ki matung inadi loire haikre adumoinamak paikhataba thabak mafam kaya yaure hairi Amaromda English singani tara marida work program marfutara mapan yauduna hauzik thabak paikhaliba si quality control tawdaba kaya yaure hairi mafam asida leiriba taurin pungkhulda Lofam sing the ising pin and Naba Kenel Sananaba Amadi Tongan Tonga Matabak Sunanaba Lupala Contragis and Farm House Faba Tabak Amata Paikatana Lady Taurin Pungkulgi Ahalamana Fongdorakpada Manipur Sarkana Ching Tam Thong Manana Tabak Paikatli Hairabasu Mapamasida Suri Batabaki Mong Matawasi Pendre Minor Irrigation Department na Lauda ising Pibagi Tabak Suki Balate Sarkana Atumatamda Yangsan Haningi Haiki Hoi Taurin Pungkungi Manaka Lau kak tho si lau ani gi karakter laiba ta akhoi gi ithai ni ado semgani haina akhoi sahab sing na order thok laga hojik chubi tabse karino haina lak wase akhoi yamna thagachari adubu semba mafam si semdi de haibdi loina ukhre akhoi gi officer sing lak pa aduna so maram aduna matung mamaida akhoi se lau uwa matamda ising watana khana chaina ba se laidana ba amuk hana tawbiu hana akhoi ge sahab singda epin tawjari ado akhoi praja punamak se mayam se nongsi sana duna laigada bo amuk khana gada ba tawri be se yamna phatte achi gumba thikha oirso kana oirso achi gumba tawse aduna akhoi singda thabak yamna tawi hana sarkar ha be se order jam thorangani ha horan sin thi ba laida Laibadagi, a coaching Tam, Kanaga, talk, Asigumba, corruption of Pataba me, Madame Laibadagini, I coina, I call Lariba, Sahib Sing the so, officer sing so, a pintozari, a mohana, Tawina. Achumgi Education Secretary Labjoy Simrena Minor Irrigation Department na Mafamasida Chada Kun Khaktamak Thabak Suraga Prajagi Kanaga Daba Project Kayagi Senfam Lokthokduna Leire Marilainaba Ministry da che thaduna khangalagani Jingi Mafam Sing da Paikhatliba Thabak Thauram Sing Leptana Yangsin Kigani Hairi 80% of the work undone is said to be completed. It is the work under AIPP, Accelerated Irrigation Benefit Program. We have to vigil to all the entire hill districts of Manipur to prove the reality, ground reality. We come across this for the first time at Khaupum, Tamenglong district, seeing all this undone work, saying that it has been done. We will really say that we should complain against the completed work. Report all this documentation of a video game, these things, and we will send it to the Ministry of Water Resource to take up the necessary action. Until that, we will not remain silent. Government should investigate thoroughly. Higher ups should watch this matter seriously, because the work 2009 to 13
It has been claimed as 165 work allocation. But nothing, 80%, nothing I should say, 80% is totally failed. We can say that around 20% we can assist that it has been done. But all those done things like RCC construction, cement reinforcement construction is all cracked and broken with below the standard. Hayeng Khongjom de pangthokadoribasi asoyangam yaudana Manipur Sarkar gi mari leinabasingna akanma mawongda cheksin thorang lokhatli. Paugi marakthana tema bre amtang lakjari. Delta Tutorials for CBSE. Admission open. Class 9, 10 and 12 Science from April 4. Class 12 Arts from May 4. Class 11 Science from June 6. Vacations course for Navodaya and adults from May 4. For detail, please visit Delta Tutorial between 6 am to 7 pm. Lengshin Birao, Sarma Opticals BT Road Infalna. Special offer Pijavaga Loinana Hoduk Chare, Lens Kaktumak Laigadaba scheme. Scheme Masi Pambi Basina, Isagi Mitkachana fiber lens Amali Bikadabani, Aduga, Adomgi Apamba Premama, free the Pijagani. Kudong Chabasi Lobiu, Nasimak Lenson Birau, Sarma Opticals, opposite Johnson School, BT Road Infal. Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi marang yamna yawba chunjak chaba mapalda toina chaba liverda akaiba laklaba natraga livergi mapangan chontharakpa tarabasu karishu waningai leitre lifsaf syrup sijinabiu adungi awaba punamak koknabigi pambaini diabetic na naraba anabasing nasu sizinaba yaraba lifsaf capsule shu phangbigani lifsaf syrup amadi lifsaf capsule naraga laying babudi narjingai da saksal hobana hena fai. Delightful cupcakes with creamy vanilla filling. From Winkies, the cake specialist. A magic mix of chocolate and vanilla marble cakes from Winkies, the cake specialist. Gari mangani haibagi waningai oidre. Leijare anti-theft device super safe. Gari thenglakpa engine on tawbada SMS amasung calling tawraga khangalakani. Hawkraba gari engine off tawba yai. Gari gi leifam phone dagi map ki mateng na yengba yai. Hariba device asi tungi ai fanabagi damak singjamai chingama khayang lemne kaida leiba MS Band of Brother dagi leibiu. Taram na mo oksari. Niyom gi wangbada u yale haina lamdan kabui village ki chipni haizaba khori pau kauba miyoi amana miyam da phongdokibu wafamadu aran bani haina lamdan kabui village ki chipni haiba M achomna Manipur Press Club ta pangthokpa pawmi singa unabada phongdokre M achomna makata na phongdokibada khori pauna miyoi kharaga manaraga village ki chipni haina sarkar da recognize tawhanki hiramsigi matangda Churachandpur district ki judge tasu appeal tawkibani M achomgi ingkhol da hauzaba uchan pambi sing yan basi niyomgi wangmada thabak tawba natte haiki Jumna Reno Paira Koi Hana Lamba Tarik Manga Kap Madu Paira Taru Puxin Toro Taru Kapatani, the Tarik Dam is super Teko Targa, where I do Kaigana, doing Katatoria. Asitani Buena, Rinto, Ano Bakatam Suleki, Madu Manu, police, Madu Punama, police Supatana, Kanglaga, Gorilla, Kangra. Ngarang numidang pung tarelom taba matamda sitkiba akan ban nonglei nungsit aduna mayai lambi gi hiang thangdagi samuro fawgi manungda leiriba electric pole kaya tekre masina maram oiduna maika yadomda ngarang dagi hongna mai fangan khidre Amarom da Nauria Pakanglakwa Kendragi Tongan Tongan Mapam Sing the Sungarangi Nonglay Nuksit Aduna Yum Kaya Humdokre Awana Taraba Singi Fibam Ngasi Ayuk Kendra Sida Miref Oigani Hariba Manoranjana Lusting Bakangbu Amana Yang Sinkre. Augi Maraktan at break Amukahana Lazari.
Imphal East, West amasung Bishnupur District ki oina Manipur government ki regular employees singda service loan lobigi khudong chaba pizari athuba matamda amadi araiba mawongda lobiba yagani hena akupa marol gidama contact tobiu Imphal Finance Cooperative Thrift and Credit Society Limited Head Office Loklaubung Branch Offices Pauna International Market and Bishnupur Bazaar Bishnupur. Wanted some electronics mechanics for repairing Istv set-top boxes at different places: Bishnupur, Thobal, Kangpokpi, Imphal West, Imphal East. Willing electronics or mechanics may contact Secretary Istv Network. Unique Education admission open. 3 months SA1 foundation course for CBSE class 9 and 10. 5 months foundation course for CBSE class 11 and 12 science. Vacation course for Navodaya, Sainik and outsiders CBSE school students. 3 months advanced course for CBSE class 11 science. Girls hostel at the same block. Jolib 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungairakta singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolib syrup amasung capsule diabetes singidamakta Jolib capsule chabiu. Manipur gi ahanba beautification center mafam sida mahing uring unsa khoiba ariba dakfam phahanba ngami tattoo mole freckle na jingbasu lauthokpa yai hakjang gi ahemba fat pamdaba body gi hair lauthokpa yai ngasi mag unabiu Dr. Madhubala Laser Beauty Clinic MZ Avenue Imphal. Amukahana taramna moksari World Art Day numit ka mari lainana poidai ithiba lupna Directorate of Environment ka khusamna duna nongmai chingching da u chara sing thakre purai romba Youth Club Vamon Kampugi lampakta Directorate ki official sing yauna poidai ithiba lup ki miyo yangkhai romna u chara sing thaba du da saruya ki lup ki Vice President Mairabana u chara sing asi tungi mirol gi damak khallaga thabani haiki ngasi aying asagi khal nongmononggi kaitharakpa khoigi deforestation sina maram orkan aying asagi khal kaitharakpa sina maram achaw maram ne pasibu akoina kanja ba ngamhaurga de tungi tunglam chat mirol singda akoina lekangla oiba lamdam ama thanamagi mohota khoi tunglam chat mirol gi damota akoina asangma malem ama thanamnabagi achaw pandam ama khakne akoina ngasi pori thibal lob amasung Directorate of Environment Government of Manipur ga khusamnarga pangthok seri bathoramas. Minor Irrigation Department na chingi mafam kaya thabak ningthina paikhatana sel lokthokuna leire hairi Miling tabi punong po amukahana khurumjari